Воша, и тха воша вац, цуьнан хьакъехь хӀоттар дара аса, хӀума, дуккха хан ю аса, и цхьанниг, шинниг хӀиттан, маситтанахь хӀиттани. ТӀаккха дела хӀокху чохь трансляци йолаелча, хӀокху чохь хӀоттар ду аьлла йира аса. Цо хӀун дина? Шен зуда яц цуьнга кхузза йитина йо, зуда дӀаялхийтина цо. И юха ма гина юй-те? Кхузза раз аьлла аьлла. Цхьана меттехь кхузза аьлла цо. ХӀа, цхьана меттехь кхузза аьлла. Цхьана меттехь кхузза аьлча зуда йитало ца ло аьлла, Ӏелимнахана юккъехь къовсам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха цо иза кхузза лоруш ца хилар тӀехь шорта Ӏелимнах бу. Уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг, и зуда йитар, ца йитар бохуш дерг, и зуда йитар, и дола яккхар, цуьнца вахар, тӀаккха и зуда йитича цо лардан дезаш долу хӀумнаш, шариӀатехь цхьа чӀогӀа низам хӀоттийна АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цхьа массо а хӀума дӀанисдина, вахьдиллина ду иза. ТӀаккха тахана вежарша, бусулба наха хьалаьцча, и хеттарш, инзар дукха хеттарш хуьлуш хӀума ду иза, и зуда йитар, дола яккхар бохуш долу хӀума, йиталерна хуьлу, иштта аьлла, вуьшта аьлла бохуш долу хӀума, и мотт лар ца бар бахьана долуш. Тахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала борша стагегахь дитина хӀума ду иза. Оцу борша стагега АллахӀ Дала и цуьнан керахь дитина ду иза. ХӀунда ду и борша стаг зудчал а гӀолехь волу дела, и бохург ду и собаре волу дела. ТӀаккха цо шен мотт ларбар тӀехь и собаре хир волу дела. ТӀаккха зудчун керахь иза далахьара, зуда оьгӀаз мел йода, тахана шен майра вуьтур вара цо. Цундела АллахӀ шен хьикматаца и зуда йитар оцу борша стаг керахь дитина дара иза. Делахь и мотт тахана лар ца беш, и дара-дацар хилча сихло я, и цхьа, и кхин дош доцуш санна ала, и зуда йитина бохуш долу дешнаш олий, цул тӀаьхьа ши-кхо де далале, дохко а волий, шен оьгӀазло дӀа ма яьллехь, ша хӀинца хӀун дийр дара теша, муха юхакхачор яра теша, иштта аьллера ша, вуьшта аьллера бохуш. Иза хӀоранна хуьлуш хилча, и цхьа чӀогӀа ша цхьа оьгӀазваханчу меттехь, я чуьра араваьлла, я цхьаъ дина, и шен мотт ларбан беза стаго. Уггар хьалха хаа дезаш дерг и ду. ШолгӀа, и зуда йитар, вай ма-аллара, иза иштта цо нагахь санна, и кхозза цхьана меттехь цо иза кхозза йитина аьлла, и дешнаш цо аьллехь, и цхьазза йитар лууш долуш. Иза цунна, иншааллахӀ, цхьазза йитар тӀе а доьгӀна, шен зуда юхаерзор ю цо. Дика ду, АллахӀ реза хуьлда, везан Дела. Со цхьацца хӀума аьлла, вицвелира со. И йитина, и аьлла, ах шо хан ю, доьзал бу царна юкъахь. ЙоӀ ю, кхин а доьзалхочух ю и зуда. АллахӀ реза хуьлда. И тӀаккха юхаялош елахь, цо иза юхаерзош, иза юханехьа мах беш, дуьххьара зуда ялош муха хуьлу, там мах беш, оха там мах беш, цуьнан вали вуй, цуьнан йоӀ волуш волу, цуьнан зудчун да валахь, ваша валахь волуш волу, цуьнгара пурба а долуш, цунна оцу шен зудчун керла мах, махр олу цунах, и мах луш, и бехкамаш доцца аьлча, цо и дуьххьара ялош санна юхаерзо езаш ю цо иза. Ахь хьадийцахь, ах шо хан яллахь. Зуда йитича, зудчун Ӏиддат юларе езаш. И Ӏиддат йолчу хенан чохь цо и зуда юхаерзийча, масалан, и кхо бутт бу-кх уьш цхьа. Кхо бутт герга хан ю-кх иза. Зудчунна хӀора баттахь хуьлуш долу лазар а хилла, кхозза иза а хилла, и цӀанъелча, и хан ю-кх иза цунна Ӏиддат йолуш йолу. И хан хилча, и хан дӀаяьлча, и зуда маьрша йолуш йолу хан ю иза. Оцу хенан чохь цо ша хьо юхаерзийна, ша дохко а ваьлла, масалан, хьо шена юкъанехьа ша хӀусамнана йина аьлча ваьлла ву иза. Амма и кхо хан цунна тӀехъяьллехь, цул тӀаьхьа и зуда цо юхаялош елахь, иза оцу зудчун пурба а долуш, тӀаккха цуьнан дегара валахь, ваша, масалан, цуьнан волуш волу валигара пурба а долуш, и мах, керла мах бан безаш хуьлу-кх церан. Иштта хьал ду кхунна. Дика хир ду, ваша, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Дуккха а яра цу хӀуманна сагатдеш, масийттаниг хаьттина, цхьаволчо шена аьлла, хуур дац, цхьаверг аьлла ца ваьхьаш иштта ца хуьлий. ХӀокху чохь и хилча эр ду бохуш Ӏаш вара со, дика хир ду, АллахӀ реза хуьлда, Дала аьтто бойла массеран. Амин, массо а бусулба стаг бойла Дала аьтто. Сан хаттар муха дара хьуна аьлча, цхьана вешица, вешица ма дац, цхьана накъостан къамел деш, цо олу-кх, ахь догӀучу яьлча, Ӏеламчу наха догӀучу яьлча, хӀинца суна тӀехула дӀабу хӀокху дуьнен чохь мел болу Ӏелам нах олий. Цуьнан хьал муха ду аса стеган дона, и хаттар дара-кх сан. Валла, иза цуьнан хьал, тамашийна хьал-м ду цуьнан иза, уьш тӀехула дӀабу бохуш, я вообще бала бац боху. Дукха вай цунах хьакхеташ дерг, тӀаккха Ӏелам нах. ТӀаккха цо шен дин Ӏамош, я шен динца цхьа бала болуш хила ца веза стаг, иштта, масалан, Ӏелам нах цунна тӀехула дӀабу бохуш дерг. Валла, иза инзаре тамашийна къамел ду иза. Тахана муха дийцча, Аллах Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай динехь Ӏилмана, Ӏелимнеха меттиг муха йийцина ю, хууш ду-кх вайна. И ца дийцча, Ӏилман дозалла, Ӏелимнех дозалла, Аллах Дала базбина бу-кх уьш кхиболчу нахала, кхиболчу нахана тӀехь ша вовзарца. ТӀаккха иза цу юккъе ца ван йиш ю, цхьа Ӏилма Ӏама а дина, амма оцу Ӏилман цхьа Ӏамал еш волуш волу стаг. Амма бусулбачу нахана пайда а волуш, бусулба динан пайда а волуш, ша Делан дуьхьа цхьа дин тӀехь къахьоьгуш волуш волу стаг, цхьа оцу кепара къамел дара, иза чӀогӀа галдаьлла къамел ду иза. Суна Ӏелам наха тӀехула дӀабу бохуш долу къамел. ХӀунда бу цунна? Иштта меттахь хӀунда хуьлуш бу уьш тӀехула дӀа? Цунна ца дезачу агӀор цхьаъ нисделча хуьлу уьш тӀехула дӀа. Амма цунна цхьа ур-атталла цхьа хӀинца хӀокху чохь хоьттуш дерш санна цхьа хаттар доьжчахь, шен зуда йитаелла, ца елла, я ша зудче иштта аьллера, вуьшта аьллера бохучу хенахь, цунна лаахь, ца лаахь, цу Ӏелам нахе верза везаш, цара хӀун боху, хьажа везаш ву-кх иза. Вацахь, иза и мича хьожур ву иза? Суна ца, я ша Ӏелам стаг хила веза иза, Ӏелам стаг иза хилча, Ӏелам стаг-м ца, суна мутаӀелим, Ӏилма Ӏамадан волавелла, оцу Ӏилман мах хууш хилча а, стаго дан йиш йолуш къамел дац иза иштта. ХӀокху дуьнен тӀе мел волу Ӏелам стаг суна тӀехула дӀа ву бохуш долу къамел иза. Бусулба стагигахьа, не то что Ӏелимнех хьокъехь, кхиболу бусулбачнех хьокъехьа дан томехь къамел дац иза. Со цхьаъ ву, кхидӀа мел верг хӀума вац боху, кӀеззиг хӀума дац иза. Со кхета гӀертарг хӀун дара, Абу-Дам? Дин чуьра ара волу и цо оцу дешнашца или ца волу и? Дин чуьра ара-м вер вац иза, нагахь санна именно ша и дош цхьа дин чуьра ара волуш керстаналла ду ала цунна. ХӀума дац иза, амма хьарам ду-кх цу цхьа шеко йоцуша, куралла а ю цо еш ерг, гойтуш ерг шен. ТӀаккха и бусулба нахана, вай ма-аллара, не то что простой бусулба нахана оцу кепара къамел дан йиш яц цуьнан. Ӏелам нахана муххале а дац цуьнан оццала къамел дан. Дуьнен тӀехь мел волу Ӏелам стаг бохуш дерг. Да, цхьа кхето до, цхьа бохкабелла, масалан, цхьа паччахьна дезарг дуьйцуш, цо керстаналла кхайкхаде аьлча, керстаналла кхайкхадеш, цо кхиниг де аьлча, цхьа гӀуллакх, цхьаболу нах, иза шена цо дуьйцург шена дош дац, я шена цо дуьйцург ша тӀелоцур дац аларна ша ду. Амма дуьнен тӀехь мел волу Ӏелам стаг суна тӀехула дӀа ву бохуш долу къамел иза цхьанне кепара лар тӀехь волу стаго дан йиш йолуш къамел дац иза. Кхеттон Алла реза хуьлда, Абу-Дам. Алла реза хуьлда. Амин. Алла реза хуьлда. ХӀокху ваша ван хаьттина долу хӀокху хӀуманца хаттар доьжира сан. И «إن العلماء ورثة الأنبياء» бохуш дерг хьадис дара иза? Дара. Дера ду, хьадис ду. Хьадис ду, аяташ ду, Ӏелимнех, Ӏилман дозалла дуьйцуш: «إن العلماء ورثة الأنبياء». «إن العلماء ورثة الأنبياء», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелимнаха уьш пайхамарший варисаш бу иза боху. Пайхамарший варис хӀун боху ду, пайхамарша беана болуш болу некъ дӀахьуш. Цаьргара, цара хьадеана долуш долу хӀума кхидӀа дӀахьуш болуш болу нах бу боху ду иза. Пайхамарша дирхӀам, динар ца дитина хьуна аьлла-кх цо. ДирхӀам, динар ца дитина хьуна цо, бакъала а цара Ӏилма дитина хьуна аьлла, шайн пайда оьцуш долу. Цундела и санна долуш долу хӀуманаш Ӏелимнахана иза дийцар кӀеззиг хӀума дац иза. ТӀаккха тахана, бакъдерг дийцича, цхьаболчу нехан иза-м шайн оцу Ӏилманна, хӀуманна мах ца хаар бахьана хир ду иза, ца хилча, кхин хила йиш яц иза. Ӏилма Ӏамадеш, цо цхьа жимма къахьегна яхьара, цо цхьа жимма цуьнан чам цунна хууш хилча, кхаа-диъ шарахь хьегна, пхеа шарахь хьегна, и цхьа иштта атта нахана ма гӀеттара, атта доций Ӏилман тӀе къахьега собар оьшуш хилар кхидерг. И къамел адамо дийр дацара иза. Тахана цхьа Шена хӀоранна а цхьа шена деза-дезарг дуьйцуша, цхьа шена там болуш дерг олуш стаг веза вайна. Вайна цхьа хӀума хаа деза, Ӏелим наха хӀора замангахьа, и Ӏелим наха галволуш хилла аьлча, галволуш хилла, цхьацца хӀуманаш тӀехьа къовсамаш хуьлуш хилла, масалан. ТӀаккха цундела оцу стаге цхьа хӀума галдаьллера аьлла, я хьоьца догӀуш цхьа хӀума дацара аьлла, цу стагана ша долу хӀума цунна тӀе нехаш хьаккха дӀадоккхуш дац. Иштта далахьара, цхьа а хӀокху дуьнен тӀехьа, цхьа а пайдехьа стаг хила хир вацара. Цхьа гӀалатло даьлла а воцуша, ша долу хӀума нийса а долуша, иза хилла дац, хӀунда аьлча адам ма иштта дан а дац. Адамийн амал, АллахӀ Дала адам иштта кхоьллина ду галдолуш. Галдолуш, шен галдалара къобал а деш, я шен цхьа къа долуш долу хӀума даьлла, оцу къинах тоба а деш. Оцу хӀуманашха, оцу галваьлла, динехь долуш долчу хӀуманах галваьлла хӀума дарха Дала ларвина хилларг элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Сахьабаш цхьана цхьацца хӀуманаш тӀехьа, цхьацца хаттаршкахьа галбовлуш хилла, вукху сахьабаш нисбеш хилла, иштта хьадеана ду иза. И Ӏилма, и дин агӀо ца йовзар ду иза. Оцу кепара хӀуманаш дийцара, Ӏелим нахана лерра, иза кхин хӀума ца хилча, гӀийбат дар хьалаьцча вай. Ахьа муьлхха волуш волу бусулба стаган гӀийбат дара доккха къа ду-кх иза. Тахана вайн къам, доккха къам ца хета, суна къа а ца хеташ хьоле даьлла ду-кх, хӀунда аьлча дукха нахана юккъахьа лелаш долу дела, наха шайн меттанаш дӀахецна болу дела, шайн лулучу кепара. ТӀаккха Ӏелим нахана лерра иза кхин а доккхох ду иза. Цхьадолу гӀийбат я или цхьадолу къа ахь цхьаьна дечалла а, и къа ахь цхьа кхечу кепара хилча, иза кхин а доккхох, кхин а эрчох хуьлуш ду и къа дуй. Иза, масалан, хӀинца зина хьалаьцча доккха къа ду-кх иза, шен лулахочун зина дар, иза кхин а доккхо, эрчо ду аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и доккха долу къа кхин а эрча доккха а хуьлуш ду иза цхьайолчу меттигашкахь. Цунаха и гӀийбат дар хьайн муьлхха бусулба стагана, Ӏилма Ӏамадина воцучу стагана а цхьаьна ахь гӀийбат дар и доккха къа хилча, Ӏелим нахана ахь гӀийбат дара, иза кхин а чӀогӀох, доккхох ду иза. Цхьа хаттар дара сан, хьалхаваьлла волу имам хьо тӀехваьлча, цо дешнарг засчитываться деш ду олуш хезира суна. ТӀаккха, масала, со тӀехваьттина имамана, амма со бисмал деша кхиъна вац со. Ламаза, например, делкъа ламаз, сан ламаз ду, вслух доьшуш доцуш ду. Со тӀехь кхиъна ца хилча, ас хӀун дан деза? Считаться деш дуй сайн, нагахь санна дацахь, хӀун дан деза? Алла реза. Хьо цигахьа хьожур ву, нагахь санна, хьо Фатихьа деша а дешша, имам хьала а веана, юха вахьа вахале сужуде, рукуӀера хьала а веана, и сужуде вахьа вахале, хьо цунна тӀекхуьуш валахьа, хьайн Фатихьа тӀе а дешша, цунна тӀаьхьа вовзур ву. Амма и имам хьала а веана, хьо Фатихьа доьшуш Ӏаш волчу сужуде вахана, оццал тӀаьхьа вуьсса хьан йиш яц, иштта меттахьа, оццал тӀаьхьа вуьсса йиш яц хьан. Иштта меттахьа имаман, масалан, тӀаьхьаваза веза, имаман тӀаьхьаваза, и рукн хьан лоруш хир яц, Фатихьа деш доцуш санна хир ду хьан, иштта меттахь лара ца ван. Имамца хьан деш дерг дӀа а дина, цул тӀаьхьа тӀедан дезар ду хьо чӀогӀа тӀаьхьависнехь. Кхетта, Алла реза хуьлда. Масала, кхин случай хуьлу, например, имамо сиха доьшу, Ӏелваьлча санна. Цо нийса ца доьшу олийла дац вай, делахь сиха доьшу, со цунна тӀаьхьа ца кхуьу. ТӀаккха хӀора а бисмал юха деша, деша ма нислой. Иштта то же самое считаться дийр дац, дац? Амма цигахьа имам нагахь санна цхьа, масалан, и делкъа ламаз къайлаха доьшуш, меллаша доьшуш долу ламазаш уьш далахьа, цигахьа цунна тӀаьхьаваза везаш ву хьо, вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, хьо имаман тӀаьхьахӀоьттинехьа, хьо имаман тӀаьхьавазара жамаӀат иза ваджиб ду. И ваджиб ду тӀаккха, и ваджиб далахьа, шен бехкамаш ларбан безаш. Имам, уггар хьалха имам вара иза, ламазана дика вахавег, волахь вег хьалхаваккха везаш. Ламаза шен тем беш дийр долуш верг. Амма иштта хьал нисделлехьа, хьайн ницкъ кхочу кепара, гӀалатло, масалан, хьо кхечу кепара, цхьа хьайн меллаша доьшуш ву, амма имам Фатихьа чехка доьший гина хьуна. Иштта меттахь гӀалатлонаш догӀуш ца хилчахьана, чехка хьайн Фатихьат доьшур ду-кх ахь цуьнан царний. Добу я цунна имамана тӀаьхьа а виссина, хьайн Ӏайхьа ламаз ца дан. Ламаз галдоккхуш болу барам нагахь санна, цхьа через чура чехка доьшуш, ламаз галдоккхуш болу барам ца хилчахьана. Мегар ду, Алла реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Абу Гъудам, со дуьххьара делла хаттарна жоп юлур дарий ахь? Со нийса кхетар вара. Алла реза хуьлда. Муьлххачун боху ахь, тӀаьхьавазар боху ахь? Цо ша тӀаьхьависар элира цо Фатихьа доьшуш. Дуьххьара делла хаттар дац цо делла ду. И Фатихьа доьшуш, имам, суна дагадогӀуш дерг ШафиӀи мазхӀабехь, и имам Фатихьат деш рукуӀе а вахана, хьалавеача йолуш йолу барам буй, рукуӀе а вахана, иза хьалавале, цунна тӀекхуьуш. То есть и сужуде вахале юханехьа. Фатихьа тӀе а деш, иза тӀекхиъча, цуьнан ламаз нийса лоруш ду цара. Ши рукн. Да, рукуӀе а вахана, рукуӀе хьалавеача хуьлий, цу барамехь иза тӀекхиъча, цуьнан ламаз нийса лоруш ду. И кхин тӀаьхьависахь, цуьнан ламаз духуш хуьлуш ду. Масала, имам сужуде вахана, хьо, масалан, Фатихьат доьшуш дӀахӀоьттина лаьтташ ву, оццул барам тӀаьхьависа йиш яц хьан цуьнан. Мегаш, Алла реза хуьлда, со нийса кхетар. Имамо Фатихьа чӀогӀа доьшуш ламазаш уьш далахь хьама, Фатихьа ца дешча хӀума дац чӀогӀа доьшуш йолчу меттехь. Имамо чӀогӀа доьшуш йолчу меттехь Фатихьат имамас дешнарг кхачам бу. Абу Гъудам, уточнить дийр дара ас. Например, пхи ламазехь хьалха шиъ хеш доьшуш ву иза. И шиъ ца деш хӀума дац, тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шиъ обязательно деша дезаш ма ду, дуй? Доху чохь хӀара со, чуваьлла долу канал чохь и Фатихьат аьлла яздина поиске а вай, дика хаьа, чу хӀоттийна хилла оцу шайх Абдул-Азиз ТӀарифис и вопрос билгалдеш, сахьабаший хила болуш болу некъ а цу хьокъехь буьйцуш а, цунах цхьа мелла подробно дийцина оцу вопросангахь вай, чохь запись ю шуна цхьа 13 минутехь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайн хаттар дара, телефон — это личное пространство бохург зудчо и нийса къамел ца хилар билгалдоккхухьара аша. Ас сайн хӀусамнанна телефон проверка йо, ца оьшу программа, приложени чу а ца йоккхуьйту, чохь дукха ма яха олу, хьайн чуьра я сан чуьра башхалла яц, Алла реза воцу хӀума дуьйцуш, деш гохь хьехар де олу. Ас доцца дича Алла хир бу ас цуьнга. Сайга Алла реза волла ван да. Сайга иштта Алла реза волла да хир дац деш. Личный хӀуманаш хетта шена луург шена шуьга ца йоккхура. Телефон дӀа ца яьккхича шен хӀусамдеца дӀакъаста реза хилар муха ду и хӀуманаш? Лардар нийса дац те сан, я тӀех хӀуманаш лелош ву те со, олий, тӀевоккху со, амма со кхета, сан иза нийса лардой, лар ца дича хуьлуш дерш гина вайна. Вай Аллахь лардойла ца, вай Аллахь ларло ца боху вайга, ларлуш хилча бен хир ма дац и Аллахь реза хилар, дилар, ша дерг дӀаешар, Аллахь реза хилар. Аллахь реза ма ву со, язъечарна дӀа гӀалатлонаш хилча дӀае, иштта ларъеш болуш болу мотт дӀаеша хаза, шен носкъи мотт дӀаязъе а долу, язъе мегаш ду шуна хаттар. Нохчийн мотт язъеш мел а цхьа нийсо язъе хьаьжча. Доцца аьлча, хӀокху хаттарах вай кхетта, шен зудчунна цуьнан контроль яр, иза зуда реза йолчух тера дац, шен личный хӀума ду иза боху. Бисмиллах, валхьамдулиллах, ала расулиллах. Иза зудчун личный хӀума дац иза. Личный хӀума ду бохуш дерг иза нийса дац. И цуьнан телефонна маьрша хила езаш ю. И бохург ду, цуьнан цу чохь шен цӀийнан ден гича, масалан, и хила йиш йоцуш йолу хӀума, цунна шена хилийта оьшуш яц иза, я хила езаш яц цунна иза. Тахана зударшийн хьал мича даьлла, оцу телефон чохьа оцу зударша дийца а ца дуьйцуш хӀума дац. Бусулба йижарш цхьана арахь, арабовлуш дӀахьулбелла духарца кхидерг а ду, амма оцу интернет чохьа дӀабастабелла бу. ХӀуъа сурт схьайтосу, хӀуъа тосу, шаьш вовшийн хӀуъа дийца а дуьйцу, хӀуъа гайта а гойту, нах а буьйцу, шаьш а дуьйцу. ТӀаккха цуьнаха шен зуда хӀоранна дика йовза. Шен чохь Ӏаш йолу зуда, и зудчунна шен майра вовзаре терра, оцу майрачунна и зуда а дукха дика йовза. Ткъа и зудчун дола дарра, и вочу хӀуманах ларъяр, я и вочу хӀуманна тӀегӀур долуш долу хӀума, и юхатохар оцу боьрша стеган тӀехь долуш долчу хӀуманах ду иза. Не то, что иза личный хӀума дуй, даций, и зуда ларъяра, цуьнан телефон, масалан, и телефон бахьана долуш, и галъяла йиш йолуш, телефонаца иза цхьана харцхьа яла йиш йолуш иза ялахь, и телефон цуьнан ларъяр, и зуда а ларъяр, цуьнан арайолчу хенахь, масалан, араяьлча цхьана яхча, цуьнан галйолуш ялахь, и араялар цуьнан лардар, и ша долу хӀума лардеш верг, цуьнан цӀийнда дам уггар дика дерг, зуда Делах кхера, цуьнан долуш, цуьнан ийман дика а долуш, и ша ларлуш хилча дара, муххале дика дерг. ХӀунда аьлча цӀийндас даима а тӀе сагбе ца йийш, АллахӀа дазонаш ду, и ларлуш елахьара, и уггар дика дерг. АллахӀа дазонаш лардан хууш боцуш тахана дукха бу. ТӀаккха шен иза далахь цӀийнде бакъо шеко йоцуш, хьажа веза аьлла шена хеташ, тусаделла, муххале цхьа дахьа оцу зудчунна тӀехь самукъадеш хилар. Оцу вешан ма-аллара, хуьлуш долу хӀуманаш ду аьлча, валлахӀи, хуьлуш долу хӀуманаш дукха чӀогӀа. Маза хьахдина кху чугӀал нахана дӀадийца йоцуш, кху чугӀал нахана дийца йиш йоцуша, нахана юккъехь оьгуш долу хӀуманаш хеттарш хуьлу. ТӀаккха и мичара хуьлуш ду иза? Цхьа а шеко йоцуша, телефон тӀера дӀалуш ду иза. Ткъа уггар меттиг иза хилча, личный пространство ю, хӀара личный хӀума ду, хӀара дас эцна ю, хӀара особенность эцна ю, аса хьуна гойтур яц, бала бац сан телефон чохь бохуша. Масалан, иза ялахьа, иза ийсаьрта иза. Иштта цхьа гӀуллакх дерг доцург, масалан, боху аса, шен йиши аьлла, шен аьлла, цунна чу уьллуш, чохь цо цхьа хӀу аьлла, я цхьа зудчуьнга, масалан, зударшна юккъехь долуш долу, да, иза, масалан, цхьа гал зуда гӀуллакх хууш долчу юккъе гӀерта, цхьа зуда ларъеш ву бохуш, некъ дани, шен любопытство бахьана долуш хуьлу, зударша хӀун дуьйцу цхьа гӀерташ. Иза бакъ дац иза. Я накъостий, хӀусамнана хила мегаш, хьан хӀусамненаца связехь, тӀаккха хьуна хаа ца дезаш долу, я вай ма-аллара, ца дийца дика долуш долу хӀума ша дийцуш Ӏаш ма бу уьш тӀаккха. И санна долуш долу хӀума хьуна цхьана перепискехь гича, масалан, иза хьайн накъостах, масалан, хуьлийла, хьайн накъостий, хӀусамнана схьа аьлла, и хӀума адамана дагахь дуьсу и. Цхьа мукъане а цхьа вон хӀума цу юккъехь нисделча. Цундела и зудчо а лардан дезаш ду и хӀуманаш. ТӀаккха вуьшта общема зудчун телефон контроль ян йиш ю аьлча, контроль ян йиш ю, оцу боьрша стеган бакъо ю иза. Вай ма-аллара, мукъане иза цхьа хӀума тусаделла, цхьа хӀума цигахь далахь, иза доцахь, гӀуллакх доцучул ревновать дар бохуш долу хӀуманна юкъадогӀуш хӀума дац иза. Иза и зуда чуьра арайолуш хилча, и араяьлча цхьана къамелаш дуьйцуш, боьрша нахе лелаш ю аьлла, шена тусаделча, я цуьнга, масалан, я боьрша нах цуьнга хьоьжу аьлча, и зуда ларйийр ма юй цо. Тахана ара а яьлла, валлахӀи, бакъ ма ду иза, ара а яьлла, зудчо дийр доцуш долу хӀума телефон чухула дан ма до цо. ЦӀаллиг цӀа нахана юккъахь, я боьрша стагана дуьхьал хӀоьттина цо эр доцуш долу хӀума, цо дийр доцуш долу хӀума кху интернет чухула дан ма до цо. И гуш ма дуй иза. Уггар чӀогӀа адам эвхьаза долуша, уггар чӀогӀа адамана атта долуш долу, хьарам долуш долу хӀуманна тӀе атта йолуш йолу некъ хӀара телефон бу. Цундела боьрша стеган бакъо ю шен зудчун телефон контролировать ян. ТӀаккха цӀа яха лууш елахьа, Иза кхин а галдаьлларг ду иза. Шен телефонна, шен контроль йина аьлла, оцу цӀийндас цӀа яха йолуш йолу зуда, то есть телефон бахьана долуш цӀа яха гӀерташ йолу зуда, цунна фонарик телефон бен кхин яц йогӀур, ма-дарра аьлча. Телефон бахьанехьа, шен семья йохо реза йолуш йолу зуда юй. Цунна ша хӀун деш ю, я шен хьакъ, ша хӀун дан деза, я цӀийнден хьакъ, я ша хӀокху дуьнен чу хӀунда ехаш ю, хууш хила декхар дац, телефон бахьана долуша, цӀийндех дӀа а къаьстина, доьзал а бохийна, дӀаяха гӀерташ йолу зуда. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарш, мегаш дуй исламский книгаш юхкуш хир зударийн номерш схьагулйина лела? Конкурс йина зударийн номерш гулъян мегаш дуй вежаршна? Шайх питана долу агӀо лело мегаш дуй вежаршна? Насихьат дахьара аша, иштта хьолехь йоккха йохка-эцар лелош хилча, муха некъ лело беза цара? Селхана шу эфир йолуш, хӀара хаттар деллера ас, жоьпе ладоьгӀур ца хиллера сан. Аша жоп деллехь, телеграммо болх ца беш, жоп лахьара аша сан хаттарна. Иштта Ӏаш ду-кх вай. Майроша зударшна дуьхьал цхьа хӀума аларе сатуьйсуш, зударша майрошна дуьхьал аларе сатуьйсуш, иштта вовшийн цхьа кхечо олуш, хаза ма хета иза олуш дерг. Тахана галдаьлларг хӀун ду, цхьаболу вежарший, йижарший, шен хӀусамнанас шега цхьа дика дерг аьлча, я оцу хӀусамдас шега цхьа дика дерг аьлча, и цхьа, и хуьттаран аьлла моьттура. ТӀаккха цхьайолу меттигаш хуьлу иза, ахь Делан дуьхьа деш дуй те ахь хӀума аьлча, хьуна и кхин Делан дуьхьа хилар баш гуш доцуш, амма шен цхьа ревность бахьана долуш, цхьа кхин хӀума бахьана долуш а цхьа цу кепара а хуьлу цхьаберш и хӀума алар, и ала лууш цунна дуьхьал, цхьа кхечо аьлча цунах самукъа долуш. И нагахь санна диканиг де я вониг цуьнгахь гинехь, вониг ма де аьлла вовшийн хьехар дара, иза Делан дуьхьа хила дезаш ду, цхьа кхечу хӀуманаш дуьхьа а доцуш. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь дерг а ревновать дина хила ца деза зудчо, масалан, книга йохкина, цхьана зудчун номер сохранить динехь, шен цӀийнден фитан хиларх, хьарам некъа тӀе вахарх са а гатдеш хила дезаш ду цуьнан иза. ТӀаккха хийра зударший, масалан, книгаш йохкина болу, йохкина аьлла, зудчун номер сохранить хӀун дан еш ю борша стаг? Иза лар тӀехь хӀума дац, я нийса хӀума дац иза. Ахь цхьа хӀума йохкина, цхьа книга йохкина, оцу зудчунна связи яьллера аьлла, иза ахь дӀаязйо, ахь цу покупательница один, покупательница два бохуш дӀабазбеш бу уьш, я хӀун дан базбеш бу уьш, масалан. Цунна шена, масалан, фитане некъ бу цо ша шена беш берг. Тахана хӀокху чохь гуш ма ду интернет чохь студенташ бу бохуш болу нах цхьаьна. Нахана хьехамаш беш, нахана цхьа тӀех цхьа стаг ца валойтуш, опроверженеш еш, хӀокху къаьхьа далил деш болу нах а, шайн чат етташ, оьзда мел доцург дийца а дуьйцуш, оьзда мел доцучу кепара, вовшийн суьрташ кхехьойтуш юха, и шаьш лелош долу хӀума динехь иза мегаш ду аьлла, дин цӀарца иза леладан а гӀерташ, и хӀума леладеш ма нах бу вайн тахана. Цунах и хӀума лардан деза тӀаккха. Шен муьлхха долуш долу хӀума стаг цхьа фитан тӀевуьгуш хӀума иза далахь а, и цуьнга зудчо бан дезаш дац иза. Стагана шена хаа дезаш ду ша фитан тӀе воьдуш долу хӀума дуй, иза лардан дезий. Ассаламу Ӏалайкум. Жуз ламаз карахь доцуш лело мегий? Жуз хьокъехь хӀума дац, Къуръан ша, общем, полный Къуръанна нийсох дерг, волехь дерг ламаз карахь доцуш куьг Ӏотта мегаш ца хилар ду. Амма цхьа жуз хӀума хьаэца, цхьадолу Къуръан тӀе, цхьа сурат тӀе яздина долуш долу хӀума, цхьа аят тӀе яздина долуш долу хӀума, иза ша хьаэца мегаш ду иза. Ассаламу Ӏалайкум. Декхар долуш тӀехь Ӏумрате ваха мегий боху. Декхар шина кепара хуьлу. Нагахь санна и декхар дӀадала хан тӀекхаьчча, декхар хьадоьхуш далахь а, и декхар дӀадала дезаш ду. Ваджиб долуш долу хӀуманна лаа хьалха доккхуш ду ахь нехан хьакъ долуш долу хӀума, ваджиб долуш долу хӀума. Цундела оцу хьан декхар хьалаву хьайга аьлла далахь, и декхар дӀадала дезаш ву, Ӏумрате ца воьдуш а. Амма и декхар миччу хенахь хьаделча и мегаш ду аьлла хьуна иза делла далахь, и декхар тӀаккха Ӏумрате ваха йиш ю хьан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Человек говорит, что хукм, который вынес кади, не будет выполнять, каково этого человека положение? Ответьте, пожалуйста. Джазакумуллаху хайран. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иза хьожа веза циге, цо иза хӀунда къобал ца деш. И къобал, масалан, цо цхьа решени яийна, и къобал еш вацахь, цуьнан ийман ца хилар ду-кх иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». АллахӀ Дала чӀагӀо еш, хьан Дела вара, пайхамарга, хьан Дела вара аьлла, АллахӀ шеца дуй бууш: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Хьан Дела вара, уьш ийман диллина ма бац хьуна, шайна юкъадоьжна долуш долу хӀума хьоьга хьукм дайтталц, боху Дала пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибнул Къаййим, Дала къинхетам бойла цунах, цу аятехь и ислам, ийман, ихьсан ду аьлла цо. Ислам ма хьайнай, кхин цхьана адамана юккъахь цхьа хӀума доьжча, и шарӀ суде диллина, шарӀаца иза къастадайтар. И къастадайта лууш вацахь, и шарӀ дезаш вацахь, и шарӀ хьукм иза дезаш вацахь, иза бусулба вац. Цхьаъ. И ду АллахӀ Дала ийман диллина ма бац хьуна уьш, хьоьга хьукм дайтталц. Аьлчи, пайхамар дӀаваьлча, Къуръанца, суннатаца хьукм дар ду иза. Пайхамар дийна волчу хенахь пайхамарига хьукм дайтар ду иза. Цул тӀаьхьа хьукм дайтехь, лууш ца лууш а делахь а, оцу хьукмана, оцу шарӀ суд йойтур ю ахь аьлла, и яйтехь хьайна, «حتى يحكموك فيما شجر بينهم». И цул тӀаьхьа, «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху: кхел яйтехь, кхел яйтинчул тӀаьхьа шолгӀа хьан хьал муха хила дезаш ду? Ийман хьоьгахь хилийта, ийман охӀлунах хьо хила, хьайна йина йолуш йолу кхелана, хьайна йина йолуш йолчу кхелана, хьайн даг чохь цхьа цабезам, гамо, я суна нийса ца йина, хьашт доцуш йина аьлла, хьайн даг чохь хӀума ца хилар. Иза ийман юкъа догӀуш ду. «ويسلموا تسليما», кхоччуш а цунна муьтӀахь хилар. Иза ихьсанах ду. Иза вайна гена хӀума ду иза. Иза вайна гена хӀума ду. Амма и шолгӀа дерг а дукха нахехь, и ийманца долуш долу хьал иза кӀезиг хуьлуш ду. Къаьсттина шена дуьхьал догӀуш хӀума иза нислохь реза воцуш. ТӀаккха цхьа шарӀаца къастадайта аьлча, цхьа бес-бесара хӀуманаш дуьйцуш, бусулба пачхьалкхехь ду вай, къоди мичахь ву, хӀунда дина, шариатский полици мичахь ю, хӀара мичахь ду бохуш, оцунах кӀелхьарвала. До тӀогӀучу цхьа кехат доуьйту хьуна неӀаре. И кехат оцу судера дуй, хьайна деана гама гиннехь, хьайна цхьа онда хӀума хьайна деанчу санна, и кехат чу а хьой, оцу тӀехь хӀокху хенахь оцу суде веллехь, ца вагӀахь, проблема хир ю хьуна аьлла долуш долу хӀума дуй, и муха лардо вай тӀаккха? Иза хӀораммо шега хаттар дичхьана. ХӀун ю ца хууш йолу цхьа шаьш юккъе, закон юккъе а даьккхина, харцонан зуламаца нахана тӀехь хьукмаш деш болчу наха шаьш юкъадаьккхина долу закон царний шаьш хьуна хьукм дийр ду аьлла, хьо дӀакхайкха хьан неӀаре кехат деанчу хенахь, хьо ма гӀолла тӀаккха цу хенахь. 10 даьлча, я Ӏуьйранна 7 даьлча, судехь хир ву алахь, иза хьалххе дӀа а вахана, тӀаьхьа ца вуьжуш дӀахӀуттур ву. ТӀаккха АллахӀ шарӀ, АллахӀ дина царний хьукм дар, АллахӀ бохуш долчу хӀуманна царний кхел яр шена юккъахь, иза лахара хӀунда хета вайна, иза кӀезиг хӀунда хета вайна? Я ша дара иза, я хьукм деш волу стаг а, масалан, цхьа ямартхо ву иза аьлла, я шена луъу-луъучу агӀор хьукмаш деш ву иза аьлла, масалан, я Ӏилма долуш вац иза аьлла, ишттанаш бан ма буй? ШариӀатский къоди ву олий стаг ваха хууш, лар тӀе жайни могӀа беш хууш воцуш волу. И санна волуш волу стаге-м ца яйтарх, цунна оцу кӀел вогӀур вац иза. Амма шарӀ, суд, Ӏилма а долуш, дин девзаш, Ӏелим стаге, масалан, шена юкъахь доьзна долу хӀума къастадайта цунна ца лаар, иза цуьнан хьал кхераме хилар ду иза. Что нужно сделать, если он не выполняет? Ну, и суде вогӀуш вацахь, цунна дан хӀума дац, и нуьцкъала вига вай, я аьттонаш бац, шарӀ долуш бусулба пачхьалкх яц, бусулба пачхьалкх хилча, шариӀат хилча, иза цара вуьгур вара иза. ца лаахь лууш санна. Амма тахана долу гӀолаца и Делан дуьхьа вогӀуш вацахь, кхин дан хӀума дац цунна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Меллаш доьшуш ламаз тӀехь хьайна хезаш деша деза или балдашца дешча мегаш дуй хьайна хезаш доцуш? Со жима волуш уллехь лаьтташ волчо замечание йира суна, репетит ма де аьлла. Меллаш доьшуш вара со, цунна а новкъарло хилчух тера ду. Хьайна хаззал барамехь мотт меттах а боккхуш, хьайна хезаш долчу барамехь деша деза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ша шен-шен йина йолу чӀагӀо йохийча каффарат дан дезий? Каффарат дан деза, нагахь санна ахь цхьа чӀагӀо яийна, Делан дуьхьа и хӀума дийр дац аьлла. Ахь цул тӀаьхьа и хӀума динехь, и ахь йина йолу чӀагӀо йохийна, хьайн биъна болу дуй бохийна хуьлу, цунна каффарат ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаьхьарчу хенахь цхьаболу студенташа хӀинца Ӏелам нахах тешам бац. Цара бакъдерг дуьйцахьара чубухкур бара уьш олуш луьйш хуьлу боху. Ай, керста нах реза хир бац шайн дине бовллалц аьлларг далилан далош, догӀуш доццушехь цига царна жима насихьат дича дика хир ду. Иза нийса къамел дац иза. Ӏелам стаг чувоьллинера аьлла, иштта правила яа яц вайн динехь. Ӏелам стаг чувоьллина, значит, иза чувоьллинехь, иза нийсонан тӀехь ву, чу ца воьллинарг нийсонан тӀехь вац аьлла. Иза мичара даьлла вайн? Чувоьллинехь иза Ӏелам стаг ву, я чу ца воьллинарг Ӏелам стаг вац. ХӀокху дуьнен тӀехь дукха Ӏелам нах бу. Дуьнен тӀехь эзарнашкахь, эзарнашкахь Ӏелам нах бу. Цхьаболчу нахана гергахь баккхий Ӏелам нах олий хьахош берш, цхьа телевизор чохь дукха хьагуш берш, YouTube чохь цхьа дукха хьагуш берш. Уьш цхьа баккхий Ӏелам нах бу олий хьахабо-кх уьш, хӀунда аьлча цхьа бевзаш бу уьш нахана, дукха дӀагина бу уьш. ТӀаккха оцу телевизор чохь цкъа гина а боцуш, оцу телевизор чохь долу дахар шен дӀагойтуш волчул а дукхах Ӏилма долуш дукха нах хуьлу. Цундела телевизор чохь дукха гайтинера аьлла Ӏилма сов долуш, я туьрма чу воьллича иза нийсонан тӀехь хуьлуш, и Ӏелам стаг хуьлуш, чу ца воьллинарг нийсонан тӀехь ца хуьлуш, и иштта хьукмаш дар дац ша нийса. Оцу кепара нахана тӀехь хьукмаш дар. Тахана муха хила йиш ю? Нагахь санна долу дуьненна гӀараваьлла, къамел деш вевзаш цхьаъ ву, иза, масалан, хӀуъа дуьйцу цо, хӀума а ца до цунна. И цхьана агӀор шеконехь хӀума ду иза, муха дийцча, нагахь санна цхьа тӀагӀутан ницкъ болчу меттехь, тӀагӀутан куьг кхочуш йолчу меттехь иза валахь, вайна хаьа, иштта цхьа гӀарадаьккхина хӀуъа а дуьйцуш тахана дуьнен тӀе дӀадоьдуш долу хьал, тӀагӀуташ хилар, тӀаккха Делан новкъахь къахьегар, гӀазот гӀазот ду алар, кхидерг цхьа дуьнен тӀе эгаш долчу хӀуманашна, масалан, къамел деш, нахана юккъахь гӀараваьлла а волуш, къамел деш стаг вуьтуш вац тахана вайна ма-хаъара оцу тӀагӀуташ. И дийца а ца дуьйцуш, шайга ницкъ кхочуш дерг, шайга дийца луш дерг дуьйцуш а ма бу Ӏелам нах. Цхьадолу хӀуманаш ца дуьйцу цаьрга, ца баьхьа уьш, ца хӀутту уьш де, уьш дийцича, фитан хиларна кхоьруш. Абу ХӀурайра, АллахӀ реза хила цунна, сахьаби ву-кх и Абу ХӀурайра. Оцу Абу ХӀурайрас аьлла-кх: «حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين», аьлла цо. Делан элчангара ши хӀума Ӏамадира ша, ши пхьегӀа аьлла, масал далийна цо. «فأما أحدهما فبثثته في الناس». Амма царах цхьаъ, аьлла цо, ша ши агӀо, и бохург хӀун ду Абу ХӀурайрин лууш дерг? Шина кепара хьадисаш Ӏамадира ша элчангара бохург ду цуьнан иза. Амма хӀара цхьа агӀо дерг, хӀара цхьа агӀо дерш, оцу нахана юккъе дӀадаржадира ша, амма и шолгӀа агӀо ша оцу нахана юккъе дӀаяржайнехьара, шен хӀара ворта дӀагӀадор ма яра аьлла цо, пӀелг хьажбина. И бохург хӀун ду, Ӏелам наха хьахдо иза, Абу ХӀурайри цхьадолу хӀуманаш цу хенахь иза ца дийцара, цхьацца паччахьаш буй, куьйгаллехь болуш болу нехан хьокъехь, тӀаккха уьш хилла уьш аьлла ду цара. То есть и дийцича уьш цара фитан хир долуш, фитан хӀоттур долуш долу хӀума ца дийцина цо иза аьлла. Амма хьарам, хьанал долуш, нах хьаштло йолуш йолчу хӀуманна Иза дӀаала дезаш ву Ӏелам стаг. Амма цхьа фитан хир долуш долу, я нах, масалан, цунах цхьа нийса хетар боцуш долу хӀума, иза цхьана ханна сацадо-кх ахь. Цу хьокъехь даьхкина кхин шорта хьадисаш ду, масалан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз вара иза. Цуьнга кхаъ баккхалахь аьлла-кх цо. Оцу вир тӀехь, цунна тӀехьа хиъна воцуш волуша, АллахӀ цхьаъ винарг, масалан, шахӀадат далла, АллахӀ цхьаъ вина, пайхамар бакъвинчу дийнахь, цунна ялсамане хир ю иза аьлла. ТӀаккха нахе кхаъ баккхийша аьлла-кх цо, нахе кхаъ баккхийша аьлча, хӀан аьлла цо. Нахе кхаъ, тӀаккха наха мало йийр ю цара. Ӏамал хӀуманах гӀеллур бу уьш. Ӏамал яр тӀехьа мало еш хир бу уьш, гӀеллур бу уьш. Цхьа паргӀат бевр бу уьш, партал бевр бу уьш аьлла цо. Цунах цул тӀаьхьа цо ша валле дӀадийцина-кх цо, хьадис элчано шега дийцина долуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьа Ӏилма хьулдинчарах хиларна кхера а велла. Цундела со ала гӀертарг хӀун ду, и Ӏелам стага шен махкахь, махкахь аьлча хӀун ду, ша волчу меттехь, шен урамехь я шен маьждиг чохь нахана пайда а беш, нийса долу дин дӀа а дуьйцуш, Къуръан-суннат хьоьхуша, хила йиш йолуш ву гӀараваьлла а воцуша, чувоьллина а воцуш. ТӀаккха чу боьхкина аьлча, тахана къаьсттина оцу СаӀудехьа, къаьхьа де бусулба пачхьалкх ю, тавхьид мохк бу бохуш болу, оцу наха, оцу куьйгаллехь болуш болчу наха тахана чохь бахкоша инзар дукха Ӏелам нах бу цара. Хьалха-м цара чу боьхкинарша, масалан, Ӏали Худайр верг, Насир Фахд верг, тӀаккха Сулайман Ӏулван, вайн цхьа массарна бевзаш болу цӀераш ю-кх уьш. Иштта кхин а бу уьш вайна бевзаш, ца бевзаш. Цхьа и Ӏелам наха 10 шерашкахь, 20 шо герга, 10 шо, 20 шо чохь бохкуш бу уьш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а бина бехк боцуш, биллина бехк боцуш, я бехке бар цхьа сецам бина а доцуш. ХӀунда? Уьш тӀагӀутан дуьхьал бу аьлла. ТӀагӀут да, тӀагӀут ю аьлла, гӀазотехь болуш болу, къахьоьгуш болу нахана, царна джихӀадехь долуш болчу хӀуманна цара дика дош олуш, я царна агӀора дош олуш цара хӀума дина дела. Уьш цхьана юккъехь чубоьхкира, уггар кхераме хеташ. Ткъа хӀинца тӀаьхьарчу хенахьа, ур-атталла шаьш яржош йолу боьхалла, шаьш хӀиттош йолу концерташ, шаьш цӀармат даьккхина долуш долу, цӀармат доккхуш долу халкъ, хьабалош болу туристаш, тӀаккха зударшкара дӀайохуш йолу, зударш дӀайохуш йолу никъабаш, зударий хоьхкуш йолу машенаш, тӀаккха футболе кхийолчохь зударий, стегарийн цхьаьна бехк балар, и ша мел долу АллахӀ реза воцуш долу хӀуманаш шаьш сов мел доху, цу хӀуманна а хӀума ала мега аьлла хеташ волу стаг цхьаьна чубухкуша, и болх бу цара дӀахьош. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха чубоьхкина уьш, делахь а, хӀинца цхьа шадерг нисделла, тахана тюрьма чу кхаьчча, селхана ахь ладугӀуш вацара иза. Хьуна дош хеташ дацара цо дуьйцург, масалан, и тахана набахте воьллира иза, СаӀудехь концерт я мегар дац аьлла, масалан, боху ас. Я зударша никъаб дӀаяккха мегар дац аьлла, тахана чувоьллира иза. И чувоьллинера аьлла, хьуна тӀаккха нийса дика хетар вуй хьуна, хӀунда аьлча селхана хьо цунна луьйш я Ӏелам стаг ца хеташ Ӏийна ву, тахана чувоьллина иза. Кхетий вай, цунаха цхьайолчу меттехь тӀагӀуто шайн гӀуллакхана новкъарло хилча, чувуллу стаг дӀа а вой, вӀа а хой, Ӏелам стаг верг, Ӏелам стаг воцург а. Цундела иштта дустуш дац иза. Чувоьллинехьа иза Ӏелам стаг ву, чу ца воьллинарг иза Ӏелам стаг вац бохуш. Ассаламу Ӏалайкум. Боьжарш, хийра зудаберашца общаться дарх лаьцна дийцахьара аша. Чохь хӀусамнаной боллушехь, хийра зудаберашца любовный перепискаш еш, царна лайк хӀиттаеш, царна комплименташ еш, ма леладе аьлла хеттам, хьехам бича, шайна мегаш ду олу, шайн йиъ зуда яло магийна ду. ВаллахӀи, хӀара хӀума чӀогӀа ду вайна юкъахь лелаш. ХӀокху хӀуманашца хӀинца. Зуда хир ю-кх хӀара хаттар динарг. ХӀокху хӀуманца боьрша наха шаьш ледара хетойтуш некъ бу хӀара. Цхьа а шеко йоцуш, оцу шен зудчун хьалха а пайда боцчу волуш ву иза. Хьо зуда яло воллуш валахь, уггар хьалха цкъа хьайн бухахь йолчун, цуьнан хьакъ кхочушдеш, цуьнан дола деш хила везаш ву хьо, шолгӀа, кхоалгӀа, йоьалгӀа ялош валахь, уьш а ма буй ахь иштта лело безар болуш, и дуьхьалониг санна. Амма и дуьхьалончун царна и динехь мукъа хилахь а, яцахь а бен доцуш, цо а леладича бен доцуш, цуьнан царна, цуьнан хьакъ цхьа а хӀума лардар доцуш, со шолгӀа зуда яло воллуш ву. Ахь и шолгӀа ялийча, хӀун нислийр ду ахь? Дальше. Хьайн долуш долу хӀуманна хьо дола деш ца хилча, тахана хьайн долуш долчу хӀуманна хьо дола деш ца хилча, доцуш долу хӀума, масалан, цунна а дийр дац ахь. Оцу хьан зудчунна, и ду, шу зударшна гуш дерг, что шен чохь а цхьа а кепара стаг ву аьлла, цхьанне хӀуманна шена а, шен доьзална а пайдехь воцуш гуш ву цунна иза. Иштта чаттечу чохь а хиъна, мацвелча яа ма ю цо, шен чохь зудчо елча. ТӀаккха и язъеш, и перепискаш еш Ӏаш ву цунна йиъ зуда яло магийна ду. Йиъ зуда яло магийна ду, дера магийна дац, цунна любовный перепискаш я магадина ма, со зуда яло воллуш ву бохуш, охьа а хиъна, интернет чу. Цундела, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуш, оцу хӀуманашца, оцу пайда боцуш долчу хӀуманашца пайда боцчу, кхин тӀе а чӀогӀа шаьш пайда боцчу ма хетийта аша шайн зударшна. Аша цу новкъаца и зударий бала бо иштта, и перепискаш еш. ТӀаккха къайлах-къулах гучуволуш, ца волуш, хьарам дерг доцург массо а агӀо лела а беш аша и зуда ялайо, и зуда ялийначу хенахь а цунна тӀехь а цунах иман беркат ца хуьлу. ХӀунда аьлча хьо болахь ерг и тӀеялийначул тӀаьхьа кхин тӀе карзахйолуш ю, ахь цуьнга мел даздина долу дош, ахь цуьнга мел йина йолу переписка иза хьуна постоянно тӀехӀеттар йолуш ю, юьйцур йолуш ю. ХӀунда аьлча ахь лелийна долуш долу хӀума ду иза. Ахь хьайха хьо дӀагайтина долуш долу, пайда боцуш долу хӀума ду иза. Ахь хьайга бехк баккха беза и санна долчу меттехь, нагахь санна зудчунна ша пайда боцуш хеттехь, цу стаго шега бехк баккха беза цо. Делахь ас дина ду хӀара пайда боцуш хилар аьлла. Зуда яло воллуш ву, зуда яле. Зуда хьайн йолуш йолу зудчунна хьалха хьо сийсаз ца волуш, хьо атта а ца хетойтуш цунна. Ахь зуда ялийначул тӀаьхьа оцу кепара цу некъаца ахь иза ялаяхь, цунна хьо кхин а атта хетар ву. Цундела къонах хила веза стаг. Зуда ялийна елахь а, яцахь а, и хилчахьана шадерг дӀанислур ду. Машенан йоккхуш йолу страховка магийна юй динехь? Страховка вай динехь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Страховкаш, цхьа а яц вай динехь мегаш. ХӀинца тахана догӀу дуьнен тӀехь лелаш йолу страховкаш юй, уьш ша церан основа уьш мегаш ца хилар ду. ХӀунда аьлча вай динан агӀора нийса яц цигахь, гӀарар олу цунах, зе хилар ду, Ӏехор агӀо ю цигахь, цхьана агӀоран хуьлуш. Тахана ахь машен эцна, ахь машен эцча, страховка йойту ахь цу машенна. И хӀунда йойтуш ю ахь, цхьа авари яхь, лачкъа яхь, цӀе ялахь, цхьа хӀума хилахь, оцу хьан машенна цара меттахӀоттор ду олий еш ю хьуна иза. Ахь машен ийци тахана, и машен эца а эцна кхаа шарахь и машен лела а йина, цунна цхьа а хӀума а ца хилехь, цхьа а церан страховканга хьашт ца хилехь хьо. Цунах хӀун хуьлуш ду? Хьуна зе хуьлуш ду-кх цунах, ахь страховка еш ахча даьккхина. Ахча делла. Я вукху агӀор царна, масалан, хьуна цхьа страховкан, цхьа мах бар, цул тӀаьхьа машен кхин а дукхох зе хилла-кх цунна. Кхетий хьо, иштта цхьана агӀора зе хуьлуш ю уьш. Цундела, вай динехь и санна долуш долу хӀума, мегаш дац. Ткъа мегаш болу барам ма хӀинца, «Ад-дарурату тубихьул махьзурат» аьлла правило ю. Основа ша мегаш долуш долу хӀума, иза цхьа необходимость хӀоьттинчохь и хӀума мегаш хуьлу иза. И бохург хьуна изначально мегаш дацара и хӀума, амма тахана и цхьа хьал тӀехӀоьттина, мегаш хьоле даьлла хьуна иза. Мегаш хьоле даьллера аьлла, хьайн луург леладан йиш йолуш вац хьо. Оцу правилана, кхечу правилаца цуьнан доза тоьхна Ӏелимнаха. Ад-дарурату тукъаддару бикъадарихӀа. Оцу и дарурат юй, и необходимость, хьо гаттоне товжийна долуш долу хӀума, ца дича йиш йоцуш долу хӀума, иза шен бараме хьаьжжина ду хьуна. Аьлча и страховка, масалан, хьо машен эцна, и страховка ца хилча, хьан лела йиш яц, машен лело йиш яц. Цундела машен лело йиш йолу барам буй, и страховка йоккху-кх ахь. цкъа меттехьа хьан дан хӀума ца хиларна йоккхуш ю хьан иза. Иштта хьолехь хьан хӀума къа ца хуьлу. Баракаллаху фик. ТӀаккха шолгӀа, кхин цхьа кхин дара, Абу Къудам, масалан, авари йича, хьан оцу необходимость хилча, яккха йиш ю элира хаза. ТӀаккха, масалан, авари йина, страховка просрочена ю. ТӀаккха задним числом яккха а яьккхина, вообще цунна выплат хьаэцара цунна хьокъехьа, по необходимости яьккхина йолу страховка юй. Цунца авари йича, выплат хьаэца магийна юй? Хьаэца магийна ю. Ахь, хьо реза а воцуш, хьуна шаьш цара коча доьллина хӀума ду и, цундела хьайн аваринчул тӀаьхьа ахча хьаэца йиш йолуш ву. Хьайн машен тайта йиш йолуш ву. Абу Къудам, сакхвалдале, дала йиш ю сан хаттар оцу страховка лаьцна. ХӀаъ. Цхьана стага цхьана заман чохь, ша и ца хууш дуьйна, ши цхьа здоровье страховать йина-кх. И цомгуш хилла, и страховка хьадогӀуш ду цунна. И ахча мегаш ду цунна, или мегаш дац? И постоянно ахча выплачивать. Цунна. Постоянно луш ду хӀора баттахь. Ва, цунах дерг ца суна, дегӀ могушалла. И муха ду, и цуьнан куц ца девза суна. Абу ГӀар, шу а ма вац хьо? Вуй кху чохь цхьа. И цхьа барам хоттабой хуьлу хьуна церан. Иштта хоттина-м дац те хьуна иза? Ша и куц ца девза суна, адамо шен могушалла застраховать дер бохуш долу хӀума дац иза, хьажа ца хьажахь. Жоп дан хуур дац суна. ХӀинца ас дуьйцу хӀума муха нисделла ду? И стаг балхахь хилла, оцу балхахь иштта еш хилла и страховка. Шен хаа ца хууш цо и страховка йина, тӀаккха цара и балхахь мел ву, и могуш мел ву, цуьнга цхьа соьмаш дӀаийдина, ткъа и пенсия ваханчул тӀаьхьа по здоровью. Ткъа ежемесячно цара шайн страховка декъаш хилар терра цунна выплачивать деш ду-кх и ахча. Пожизненно ю цуьнан уже, юй иштта? Йо. Абу ГӀудам, хьакхетарехь, хӀокхуьнгара дӀаийздинарг юхане хьалуш ду-кх цунна иза. Иза, и обычно хуьлуш-м ду и бакъдерг ди, важа, вайн девзаш дерг цхьа пенсия хьокъехь, хуьлура иза обычно цхьа, стаже хьожий, хьоьга цхьа налог хӀума а болх бечу хенахь йохий, юха пенсия лучу хенахь цу тӀе тухий хьалуш. В принципе, иза-м проблема йолуш хӀума дац, хӀунда аьлча цара изначально бакъо йоцуш хьаоьцуш. Кхузахь, Абу ГӀудам, кхузахь пенсия отдельно догӀуш ду, страховка йинарг отдельно догӀуш ду. Саудила, Абу ГӀалиб, хезий хьуна? Хорошо. Окхунна хаттар ду окху Ахьмаде. И адамо шен, ну, могушалла застраховать яр, страховка яр шен могушаллин дегӀан. Хьалха ца хууш йина боху иза, хӀинца цунах ахчанаш ду боху хьадогӀуш. И ахча хьаэца мега боху. Ахчанаш хьан хӀунда йохуш ду? ДӀаяйа мегаш яц. Велла и саг. Ахьмад, юха де хьайн хаттар хала дацахь. ХӀинца цхьа балха меттигаш хуьлу хӀокху Европехь. ХӀинца хьо балха вахча, хӀинца медицинский организаци, стаг балхахь хилларг ду. Ткъа цигахь хьо ша балхахь а волуш, цигахь цхьа страховочная организаци ю, оцу балхахь ду хьуна, хьо оцу балхахь а волуш хьуна хӀуъу тӀе а хӀотталахь, а цара хьуна ду хьуна гӀо дийр долуш. Страховка ю. Цигахь куьг боккхийла, куьг доккхийла, я цигахь цхьаммо тоьхна хьо лазавойла, массо а хуьлу, я харцонца хьо балхара дӀавоккхуш хуьлийла. Иштта цхьа кӀел куьг яздо-кх оцу страховка. Ткъа хӀора баттахь цара цхьа, шайн цхьа сумма хьаоьцу. Ткъа хьуна и тӀе хӀоттадаллалц тӀаккха ду хьуна оцу стагана пенсия вахана, и пенсия ваханчул тӀаьхьа тӀаккха оцу страховка ду хьуна, иштта, цигахь балхахь а волуш, хьан могушалла галъяьлла аьлла, тӀаккха страховка хьатуьйсуш ду-кх. Иштта ду-кх хаттар. Ткъа и мегаш ду, и мегаш дац, и хьаийра и ахча. Ну, хӀинца вопрос страховки ма дац цигахь дерг, получается. Пенсия ду-кх цигахь, получается, дерг. Вопрос пенсии даже. Пенсия отдельно луш ду Ӏедало. ХӀара именно дуьхьал цхьа организация ю-кх иштта, бала меттигаш болу, бала уьттуш болу нах страховать беш. Цо мацахь йина йолу страховка хӀинца обратно ахча ду цунна пенсия вахана хьайохуш, да? Да. А отказаться дан йиш юй цунна цунах? Яц аьлла хета суна. Ну, иза иштта хьайохуш далахь, цхьа мацахь йина хилла йолу страховках хуьлийла иза, я, масалан, цхьа вай цӀахь ма-дарра, цхьа инвалидный пенсияш хуьлийла уьш, я, масалан, цхьа нах мацахь болх бинера аьлла, хьадогӀуш долу пенсияш хуьлийла уьш, иштта хьадогӀуш хилча, цхьа кхин галдаьлла хӀума хир ду аьлла ца хета цигахь схьаийдарх. Уьш ша на здоровье страховка яккха мегаш доций вайна хууш ду иза. Иза хьарам ду иза. То есть я, масалан, хьуна цхьаъ хуьлахь нагахь санна аьлла, ахь дӀалуш ахча ду иза, ца хуьлахь, царна зе хуьлу, вай хьуна зе хуьлу, хьуна цхьаъ хуьлахь царна зе хуьлу, масалан, хӀинца санна, масалан. Цунах иза ша и ослунгахь страховкаца пользоваться дан мегаш дац, но цхьанхьа мацахь яийна и страховка, хӀинца хьо пенсии вахана, хьайн по умолчанию пенсии вахча, хӀинца хьан мацахь ахь страховка йина хиллера аьлла хьуна, цунах ахчанаш хьаоьхуш дара, Аллаху аӀлам цигахь. Галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета суна. Ну, кху язъеш ву цхьаъ. Кху чу вистхила йиш яц шен боху, кхо, ша телефон тоьхча объяснить дийр дара боху, хьуна иза хӀун ду, цо ма боху дац хьуна иза боху, окху Европехь иштта меттигаш хуьлуш ю боху, отказаться дан йиш ю цуьнан. ТӀаккха цо ша-ша вина застраховать, цуьнан балха хӀоьттича еш ерг кхин страховка ю боху. Уьш разный страховкаш ю шуна, вежарий боху. Цо ша-ша вина застраховать вина боху, цуьнан балха хӀоьттича еш ерг кхин страховка ю боху. Уьш разный страховкаш ю шуна. Балха вахча йина ю и страховка, частное лицо еш а яц и тайпа страховка. Частный стагана еш ерг шен здоровьена еш ю. А балха вахча хьо цу балха тӀехь хьо цомгуш хилахь, хьуна гӀо дийр ду аьлла еш страховка ю. И балха тӀехь, получается, иза балха тӀехь волуш хьуна цхьаъ хилахь аьлла. Иза балхана условия хила мегаш яц иза, обязательно страховка хила езаш ю иза. А хьайна ца лиъча, ца езаш йолуш яра иза балха волчохь? Яра. То есть выборочно ю-кх иза, как бы, принудительно яц, яц? Принудительно яц, выборочно ю, ну, и куьг яздинарг ша реза а воцуш, хууш доцуш, ша яздеш дерг хӀун ду, цхьана стага предложить дина цо и. Шена гӀо хир дара аьлла, цхьана кхечу стага предложить дина. Ну, цигахь хӀинца муха дийча страховки, хӀинца страховки вопрос дац, я соьга хаьттичара, и мацахь деккхана, еккхана хила кехатах, я деккхана хила пенсиях, масалан, там хьакъ доцуш, кхидерг хьаоьхуш долу ахча хьаэца мега я ца мега аьлла вопрос ма дай кхузахь дерг. ТӀаккха и цунна отказаться дан йиш елахь, соьга хаьттича, отказаться дар гӀоли хир ду цунна, хӀунда аьлча иза ша и страховка хьарам ю. ТӀаккха амма ша хьаэца мега цунна аьлча, хьаэцарх галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета суна. Яра хӀун оцунна дӀавай эшар видео латинаг. Кхетта Абу Халид, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Абу Халид, и страховка ечу хенахь цо, цунна предложить йо-кх, масала, ахьа ретахь, ахьа хӀора баттахь цхьа хьенех динчул сомчух сацадийр ду аьлла. Иштта йина а хуьлу иза, по-разному хуьлуш, цо ма-аллара. Хьажим тӀе а лууш вара со иза. Чу сацадий боху ду хьан зарплатан тӀера? Да. Да, да, хьуьй хоттуш ма ду, чу сацош ду и ахча. Оплату за страховку чу сецадо цара, а юха хьуна цхьаъ хилахь, юха хьуна выплачивать до цара. Но вай Ховсюртара котамашна дӀаоьцуш дерг санна дерг ду-кх, дуй? Хьо всю жизнь хьан зарплате дӀаоьцу цара, юха пенси лучхьана хьан юха ло болу цара. Окхара дуьйцуш конкретно ца хаьа суна, просто кхуза Европе цхьайолу меттиг ма ву, допустим, стройка цхьа опасный сварщик болх беш хуьлу кхидерг, и обязательно страхование ю, и для работодателя, и болх хьалуш волу стагана обязательно ду, и болх хӀуттуш волу, точно ала ца хаьа суна. Цо шен сотрудникаш страховать бан безаш бу цо. Юха царна цхьа хӀума хилахь, цу объектехь царна цхьа хӀума хилахь, и он должен возместить, ну, условия хьаьжжина, или дальше лечить, или возместить, ну, цунна лечение дӀаялал. Ну, бакъдерг аьлча, масалан, и страховка принудительная хилла хилча, масалан, хӀинца Ӏабдуллас ма-аллара, и цара, хӀинца, иштта низам хилча, масалан, цу Европехь, дуккха хӀуманаш тӀехь, и риба цхьа связана ма хуьлу цигахь адамаш дукха хӀуманаш тӀехь, фатураш тӀехь, свет тӀехь, интернет тӀехь, массо меттехь церан и, короче, и штрафной проценташ, и цхьа массо а повязана бу-кх цигахь адам оцу рибаца. ТӀаккха принудительный яга Ӏилманчашна магайо иза, то есть хьо цхьанна илла-билла кхечӀар вега далаш ца хилча, масалан. И хӀинца яра, хӀинца хьоьга, масалан, хьо страховка яйеш хилча хьайна, машена санна, хьайна а яйеш йолуш меттиг хилча, тӀаккха хьан зарплата тӀера хьаийдеш хилча цара, хьан хьакъ ма дуй цара хьаийдеш дерг. Ну, как бы хьоьгара ахча хьадоккхуш бу-кх уьш, можно сказать, принудительно. Цул тӀаьхьа юха пенсия хьо ма ваханехьа, цара хьоьгара хьаийдина ду ахчаш, хьуна юха дерзийча вообще проблема яц иза хьаэца. Цунах цхьа хьоле хьаьжжина хир ду-кх цигахь муха дийча. Но и страховка шен лаамехь хьо валехьа, иза мегаш дац. Иза ша и страховка яра отдельно, как бы, риба контракт ю иза. То есть, как бы, неопределённость ю цу юкъахь. Цундела мегаш дац иза. ТӀаккха ахь мацахь йина иза хилча, тӀаккха ахь царна дӀаделла ахчанаш ма дуй цара хьуна мацахь юхалуш долу. Цо и учёт ма юй цигахь тоже еш, масала, ахь хӀора баттахь, там, 100 евро, 200, 300 евро дӀаделла царна хьо болх беш мел ву. Хьан зарплата тӀера отнимать дина-кх цара, масала, ахь йина йолу страховку. И пенсия ма ваханехь хьуна юхадерзо-кх цара ахь дӀаделла хилла долу ахчанаш. Масалан, бах вай. Иштта хилча, ахь дӀаделла долу ахча ду цара хьуна юхадерзош дерг. Суна объяснить дахьара, со ца кхийтира бу. Решение вынести йина къадиса, но выполнять еш яц. Соьга бераш гойтуш дац алахьара ахь соьга. Соьга бераш гойтуш дац алахьара ахь соьга. ХӀун дан деза ас? Физическими силами заставить можно человека или не так, как это право и ребёнка, и моё право видеть детей? Ответьте мне, пожалуйста. И бераш гайтар, ца гайтар, нанна иза цхьа къадис цхьаммо дац, решение еш вопрос дац иза. Зудий стаг дӀасакъаьстинехь нагахь санна, зудий стаг дӀасакъаьстинехьа, и бераш иза ненаца дита дезаш ду шариӀатехь кегий далахь. И нана цхьа галъяьлла, оцу церан динан уьш галдохуш цхьа хӀума цуьнгахь дацахь, бусулба стаг иза ялахьа, кхин берашна зе деш иза яцахь, беран маслахьате хьаьжжина дуьтуш ду уьш. Беран маслахьат ненаца хилар ду. Цундела бераш ненаца дуьтуш ду, ша зудий майрий дӀасакъаьстича. Нагахь санна деца уьш далахьа а, и бераш ненах хьегош, нанна ца гойтуш, и хӀума леладан мегаш дац, хьарам ду иза. Цхьа а шеко йоцуша, иза хьарам ду, иза зулам ду иза, оцу берашна деш, шайн ненах уьш хьегадар. Нанна галуучу хенахь, нанна гайта а деза, нене де гайта а деза, уьзза я ненехь далахь, дена гайта а деза. Шайн оьгӀазлонаш, шайн марнанас даьлла дов я сунненас даьлла дов я сунцхошца, марзхошца юкъахь хилла хӀуманаш шайн, и ша долу и тӀом а оцу берашца беш хуьлу вай нах. И берашах паспорт а я, хуьттаренаш лелош, и бераш ца гойтуш, иза хьарам ду иза. Иза меттехьа цхьа къади веза, шайн шариатский суд езаш вопрос дац. Вай динехьа вахьадиллина лаьтташ хӀума ду иза, что и бераш ненаца хуьлуш хилар, ненаца уьш дацахьа, илла-билла, и нана маре яхана ялахь, кхечанхьа деца уьш далахьа, оцу нанна галуучу хенахь бераш гайта дезаш ду. Ассаламу Ӏалайкум. Хьакхий жижиг кхаьрзина йолу зайл ялхаза хийца, цхьа латтийца хила или еза боху. ХӀан, хьакхий хьокхахь иштта деана дац хьакха. Иза цӀанъян еза-кх. Хьакхий хьокхахь йолуш ерг иза цӀанъян еза. ЖӀаьле хьокхахь ду ахь бохуш дерг, ворхӀазза йилар, жӀаьло мотт хьакха йолуш йолу хӀума. Со Европехь ву, кхара луш долу жижиг даа мегар дац элира, АллахӀан цӀарца урс хьакха долу цундела. Сан хаттар: чӀара баа мегар ду я дац, АллахӀ реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Жижиг даа мегаш ду. Вай даа мегаш ду боху аса, жижиг даа магаш хиларна урс хьакха хила дезаш ду. Бусулба стаго дийна хилойла иза, я ахӀлул-китаб, люди Писания болчу наха дийна хилойла иза урс хьакха. Ток тоьхна цхьа къиза дийна цхьа хӀума цуьнан далахь, жижиг мегар дац. Оццул аьлча жижига чӀогӀа ду цуьнан жижигаца долуш долу хӀума. Амма чӀара вайна ма хаьара. ЧӀеран хьокъехь иштта дац, и чӀара хьакъастабара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, сахьабачо хаьттина шайна, шаьш хӀорда кеманна тӀеховш, Делан элча, шайца маллал шайн гӀуллакхана бен хи ца хуьлу шайгахь иштта, шайн хи чекхдала ламаз эца хи ца хуьлу, шаьш хи меллачу хӀума дича, шаьш хӀун дан деза аьллачу хенахь, и хӀорда шен хи цӀена долуш а ду шуна иза, шена чохь елла йолуш йолу, къен елла йолуш йолу хӀума хьанал йолуш а ду шуна иза аьлла, билггала вайн деана хьадис далил ду. Цу тӀе тевжина, чӀара иза къебелла хилчи, урс хьакха хилар, ца хилар, оцу чӀеран хьокъехь иштта тергал деш дац вайн. Ассаламу алейкум. Я по незнанию сделал контракт страховки на 3 года. Узнал, что это является запретным. Я убрал страховку, но мне нужно ещё год платить, чтобы они эту страховку полностью убрали. Каково будет моё положение? Ещё год платить, чтобы они эту страховку полностью убрали. Ну, хӀинца хьан дан хӀума дац, и дӀа ца делча, масала, цара дӀа ца йоккхуш. Сразу и дӀа а делла, дӀа а яьккхина, и контракт хӀума дан деза, контракт юхавайна. Я цхьа цара цунах хӀума цхьа зе хуьлуш делахь, и дӀалур ду-кх иза. Ассаламу алейкум. Вирт никахь лаций вистхила, ахи, хьан йиш яр лагарехь, цхьа йиш яр лагарехь, цуьнца иштта никахь дан мега аьлла хезнера. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, вежарий, и тамашийна хӀума ду иза, субханаллах. ХӀинца хьайцани дуста а хӀума. Оцуьнан цӀе яьккхича а царна муха хетар дара вайн? Вирт никахь. И никахь, валлахи, иза дукхаза дийца а дийцина вежаршка иштта цхьа никахьаш деш нах хаабелла дела, йижаршна гӀо дан ца деза вай, йижаршна хӀара ца деза вай. ГӀо дан деза, дера ца деза, и хьуна билггал хууш ду, и хьо цунна тӀекхочур воций, ахь цу хӀумма шу цхьаьнакхетар доций, хьайна и чаттохархьама ма деш хӀума ду иза. Оццала оцу йижаршка уггар хьалха, оцу йижаршка ду дехар, хьехар, Делах кхерарца, шаьш долуш долу хьал, шаьш муьлххачу хьолехь ду а хиъна, АллахӀига шайн гечдар дехар, АллахӀига шаьш чӀагӀдар дехар, АллахӀига шаьш марша дахар дехар. ВаллахӀи, и къинош бахьана долуша оцу баланехьа кхин а дукхох висйиш ма ю стаг. Къинош бахьана долуша балан чохь висйиш ма ю иза, цунна шен дагахь Дала ша зуьйш ву, Дала ша дика дина моьттуш адаман. Халонехь хиллера аьлла, иза массаьрна а яц иза испытание хуьлуш. Цхьаболчарна иза наказание хила йиш ю. Цундела адамийн хьоле хьаьжжина ду иза. Аш шайн мах буй, хӀара хазахь а, хӀара ца хазахь а долуш дерг ду-кх хӀара. Аш шайн мах тахана иштта хадош бу, суна финик елчи мегар ду, суна Къуръан делчи мегар ду, или суна ламазан куз белчи мегар ду, со реза ю, сан да, ваша, цхьа а да, уьш бусулба бац, уьш соьца связехь бац, со хӀара вали ву хьуна, или хьайна цхьа вали ахь суна харжа а харжа, давай никахь ду бохуша. СубхьаналлахӀ, тахана оцу кепара хьо яхана волуш волу стаг, цунна хьо муха хетар ю аьлла хета те хьуна, цу кепара никахь деш волу? Я оцу кепара никахь деш волуш волу стагана шен йиша цигахь, шен чуьра шен нанас йина йолу йиша оцу цигахь хилча, цуьнца цу кепара ловш нах хилча, цунна муха хетар дара те? Вирт никахь дина Ӏаш ву со бохуша, цуьнца чат етташ хӀуъа, дийца а дуьйцуш хӀуъа, цо-м шен зуда ю эр ма дуй иза, делахь а мича хӀуманна дина ду иза? Дера ду, чат тохархьама дина. Хьалалний чат тохархьама вирт никахь дина. Кхин хӀума дац цигахь, кхин гена даьлла хӀума хуьлуш дац. Тахана цхьаболчу, тахана даа ду, кхана йитина хуьлуш ю иза. Ловзар ду иза. ВаллахӀи, АллахӀана хьалха жоп дала дезар ма ду оцу хӀуманашах иштта ловш болу нах. АллахӀе дозанаш ду уьш. АллахӀа дозанаш дохуш. ХӀун дуьйцуш дуй? Дала Къуръан чохь а АллахӀ дозанаш ма хедаде боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ дозанаш ма хедаде боху. АллахӀ Дала тоьхна дозанаш ду шуна. ХӀокху динехь долу хӀума зуда ялор, зуда йитар, Ламаз, марха, уьш АллахӀа дозанаш ду уьш. Адамо уьш лар ца дахь, цунах байтамал хир долуш, иза дохко вер волуш. Лар тӀехь ма дац и стаг вон тахана чаттохархьама, шена самукъадаккхархьама ваха а вахана, никахь дина ша аьлла оцу чохь, хӀунда аьлча зуда хьаялийна, мукхане а шолгӀа, кхоалгӀа а ялош валахь, ваьхьар вац дукха хьолехь и зуда яло. ТӀаккха хӀара дика агӀо бу цунна. Цхьана чуьра ара а ваьлла, цхьана накъостий болччохь ву, кхечанхьа ву, кхайлах, кхулах, балха тӀехь а чаттетта деш никахь ду иза. Цундела шаьш атта ма хетайта, и хӀума лелош болу зударш ма хетайта шаьш атта. Я шайн йижаршца, шайн йижаршца лелайча мегар доцуш долу хӀума нехан зударшца ма де иза. Тахана ваха а вахана, вирт никахь а дина, цуьнан ша долу хӀума, цуьнан мел долу хӀума довза а девзина. Массо а агӀор цуьнга хьайна суьрташ кхехьийта бохуш, массо а агӀора и суьрташ кхехьийна. Ша дина кхана цхьана агӀора шен яха ма езара маре яха езаш зуда ма ю, масалан, маре йодахь. Тахана ловзар ду иза, кхин хӀума дац иза. Цхьаболу наха никахь дар, ца дар даа доцуша, и чаттухуш шайн оцу кепара, боьха мел дерг леладеш Ӏаш бу, а хӀинца бусулба бу бохуш берша, динаца болуш кхетам бу бохуш берша, вирт никахь а дина, финик а елла, чаттухуш бу. Хьалалний. Хаттар дан мегар дара, Аюб? Мегаш ду, Муслим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀинца ахь аьллачун ладоьгӀуш цхьа хӀума дагадеана. Кхузахь со волчохь хӀокху махкахь цхьа нохчийн зуда кхечу къомах волчуьнга маре елира кхузахь. Нохчаш лаха а лехна, бусурба къомах стаг вацара, бусурба дин тӀеэца ву аьлла. Валахь вац, цхьа ву ша бохуш, лелаш ма ву иза межиге воцуш. Вай мостагӀех къомах ву-кх иза, доцца аьлча. Ткъа дуккха нах реза боццушехь, оцу наха вовшахкхетта юха цӀахь да гуттар хьераваьлла, ма гӀо маре, ша юьйр ю бохуш, иза я хьан телефон етташ. ХӀа, и вирдехь ву, оцунна и варз ца хӀотто ша аьлла, хӀокхара схьа а варз а хӀоттийна. Ӏедалан белхо вацара цуьнан да, вирд лелош, вирдехь ву-кх иза. Иштта и хӀума дира-кх цара оцу йоӀ дӀаелла, оцу кхечу къомах волчу дӀаеллера-кх цара, нохчийн йоӀ. И цхьа хаттар дара сан, юха цхьа кхин хаттар дара, Аюб, дукха хьенан дуьйна нагахь долуш. Иза вайна юккъехь цхьа чӀир ю-кх лелаш, цхьаъ вийцаш, дӀавуьйш, халла вуьтуш, бехк боцуш, ларамаза хиллехь иза вуьтуш. ТӀаккха хӀинца оцу муьжгаша дуккха алам дийна-кх вайн. Цкъа а цаьрга чӀир хьешаш, цхьа айдина дуьйцуш дац, наггахь цхьаццанна дӀавоь. И чӀир дӀаекъа езаш хӀума дуй вайн? Я цхьа тобано дӀаекъна, я цхьа Ӏедал хилча, цхьа служба тӀаьхьаяьлла, цхьа хӀума дан дезаш хьал ма ду вайгахь, дуй, Аюб, цунах хьайна хууш дерг алахь, Сайд-Ӏелас шена лаахь, цо эр ду. И дуьххьара дерг, тахана и кхечу къомах болчаьрга, кхечу къомах берш шаьш бу и нохчий бало лер бохуш хьийзаш тӀаккха. И вай цхьаберш бу уьш, оцу цхьа кхечу къомах болчаьрга уьш бахийта лууш. Делахь оцу нахана цхьа иштта оццул чӀогӀа шайна цхьа кхечу къомах болчаьрга и нохчий бахийта лууш балахь, церан шай ма бара, ма хуьлура уьш чохь йиша хуьлий, йиши йоӀ хуьлий, веши йоӀ хуьлий, я гергара шича махча хуьлий, и шайнаш дуьйна дӀа хӀунда ца тарбо теша цара уггар хьалха ца? Цхьа нехан зударий а ца бохуьйтуш, и цхьа кхечу къомах болчаьрга бахийтар дукха дезаш болчара, и цхьа шен чуьра дуьйна дӀа а волавелла, шен йиша ерг, йоӀ ерг, иштта нагахь санна цхьа чӀогӀа иштта цунна и дика хеташ агӀо балахь, иштта шен чуьра дуьйна дӀаволавала везара-кх и. Тахана ахь, масалан, цхьа хӀора къоман шен гӀиллакх-гӀуллакх, цхьа амал, хӀуманаш ду-кх вай муха дийцча. Цхьа шеко йоцуш тахана шен къомах зудчунна а гӀолехь ду иза, стагана а гӀолехь ду иза, шен къомах ерг ялор, шен мотт хууш, шен дин долуш ерг. Иза оцу шен зудчунна йоцучунна а ду иза, шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш, шен къам девзаш долчу метте. Ша цуьнан дехой бевзаш, кхидерг долуша хилар. ТӀаккха тахана кхечу къомаха, цхьа, вай ца боху, динехь хьарам дина хӀума ду. Амма оцу стеган, масалан, бакъо йолуш хӀуманах ду иза, и зуда кхечу къомах болчаьрга, я церан гӀиллакхана, цхьа гӀуллакхана реза воцуш хӀума далахь, иза ца яхийта. ТӀаккха цунах муххале а цхьа вай къам юккъехь цхьа иштта массо а агӀора цхьа хӀаллакдеш ду ала мегар долуша, хӀаллакьхуьлуш ду вай де дийне мел дела. ТӀаьхьа яйна дӀайолуш юй те аьлла хеташ. Ткъа юккъехула цхьа цхьа вай къам денда цхьа агӀо бан безаш долчу меттина цхьа динца кхетам бу бохуш, хьо националист ву, хьуна динарг ду бохуша, ахьа иза иштта хӀума аьлча. Цундела шайнаш бахийта беза цара. Иштта чӀогӀа и цхьа кхечу къомах болчаьрца царний цхьа гергарло хӀотта лууш верг вац, гергарло хӀоттар ма дуй, зуда ялор, маре яхар. Оцу кхечу къомах болчаьрца иштта чӀогӀа цхьа гергарло дезаш волахьа, цо ша иштта хӀотта а хӀуттуш хӀума дичахьана, ца луучаьрга, и тӀедилла а ца гӀерташ, я цунах ваджиб дан а ца гӀерташ, я и кхечу къомах болчаьрга яхийтар цхьа дика хӀума долуш санна динехьа, иштта и дан а ца гӀерташа, и дича, царна шайна атта хир ду-кх иза. И шолгӀа долу хаттар, Муслим, дика кхета ца кхийтира со цунах, чӀир екъар аьлла долуш дерг тӀаьхьара. Вай къоман юкъахь чӀир дӀайоькъуш хӀума ду-кх нохчийн къоман юкъахь, кхечаре ду иза, цхьацца болчу къомашна юкъахь. ТӀаккха вайна гӀазкхашна вайна юкъахь хилла болу тӀом бац, вайн дуккха адам дийна гӀазкхаша, дӀаера совнах бехк боцуш дийна цара вайна тӀелетта. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа къиза а дайна адамаш ду хӀинца. Оцу вайн байинчу нахана дуьхьал вай чӀир екъа еза, иштта хӀума доцуш санна Ӏадита деза вай иза. Я цхьа Ӏедал хилча, я служба, цхьа спецслужба тӀаьхьа а яьлла, цо бан безаш болх хуьй, я цхьа Делах тешаш болу, цхьа дика ийман чохь болуш тоба тӀаьхьа а яьлла, цара дан дезаш хӀума ду иза, я хӀума доцуш Ӏадита дезаш ду иза. Хьанна, ахьа, шен нах Сайд-Ӏалис аьлча, чӀогӀа дика хетара суна. Оцу гӀазкхашна суна схьахетарехь, вай делла дӀадовллалц, царна дуьхьал хӀуъа дичи вай, вайна тӀаьхьа цара динарг вай чӀир еккъа девр доцуш оццул хьал ду цара вай къоман тӀехь динарг тахана. Ахьа ма, керста нах, оцу гӀазкхаша вайна тӀехь динарг боху, селхана вежаршца царна дуьйцуш Ӏаш. ХӀокху дуьнен тӀехь оцу керста нах, Европе елахь, дехьара, сехьара, муьлхха йолуш йолу керста пачхьалкхаш, масалан, цара бусулба нахана тӀехь, бусулба махкашкахь цара лелийна долу хӀума, цуьнга хьаьжча нисса 5% аьлча, и 5% дукха а хила мегаш, бусулбачу наха цу керста нахана леладина долуш долу хӀума ду иза. Ойла, 95 я 99 аьлча харц хир ду моьттуш вац. 99% хьо дӀахьажа оцу керста наха бусулба нахана тӀехь лелийна долуш долчу хӀумане хьажа, уггар даккхий зуламаш миллионашкахь, эзарнашкахь нах бойуш, нах пытать беш, зударий хьийзабеш, и боьхалла лелийна долуш долу къаьмнаш тахана долуш ма ду, тахана даже музейш цхьана Францехь ю моьтту, музей ю-кх, черепаш чохь йолуш, Алжирера ду моьттуш ву-кх со цара байина хилла болу бусулбанех, церан хиъна. Тахана бусулбанех цу кепара хӀума далахьара цхьа керста дерг, цхьана цхьа череп я цхьа хӀума дина, и вахьдилла ца дуьтуш, багара вахьдилла ца дуьтуш, дуьйцур дара иза. Тахана вай оцу кепара, оцу хьоле довла-кх вай. ХӀумма а дина доццушехь бусулба наха, тахана бусулбачу наха, керста нахана оцу кепара къизалла цхьа а хӀума шайн дина доццушехь а, тахана бусулба нехан куц, бусулба нехан сурт муха дуьйцуш ду хьажа массанхьа, цхьа боьха хӀумаш, цхьа варварш, цхьа нах байа лууш. Мел ма бусулба нах шайн керста наха хьалха-хьалха, бусулба дин сийлахь, бусулба динан мах лакхара болчу хенахьа вай пачхьалкхаш хьаяхча, цу хенахь цхьа пачхьалкх хьайоккхуш чу баханчу хенахь, бусулба наха ша долу лардеш хилла ду-кх цига. Цхьа а къизаллаш ца лелай, нах пытать ца бина, цхьа а хӀума а ца дина. Хьо керста наха вайна тӀехь хӀума лела а деш, хӀетте а хӀокхарна гергахь. Хьо тахана хьан махка чу а веана, хьан махка хьоьгара хьа а баьккхина, шен луъург хьуна тӀехь дӀа а хӀоттайна, шен боьхалла хьуна чохь дӀа а хӀоттайна, хӀара низам шу чохь хир ду аьлла дӀахӀоьттина волуш волу стагана хир дац аьлча, хьо бехке хуьлуш ву. Боьха хӀума хьоьхуш ву, террорист хуьлу хьох, шадерг хуьлу хьох. Хьайн махкахь а уьш ца бешча а бехке ву. Хьан махка оццала, хьал иштта даьлла хӀетте а цхьаболу бусулба нах бу, цара дуьццург дуьйцуш, бусулба нах. Ӏад Ӏаш балахь, хӀума ара дац, бусулба нехан бехк бу, вай бехк бу бохуш. Тахана Израилехь, субханаллахӀ, оцу боьхачу, оцу жуьгташа деш долу хӀума, хӀокху дуьнен тӀехь массаьрна дӀагуш ду иза, къаьсттина, хӀокху пӀелг биллал йолуш йолу жуьгтий. И жуьгтий ю, го баьккхина Ӏарбо яккхий пачхьалкхаш ю. Цхьа Ӏарбо, цхьа пачхьалкх меттахь дӀайолуш яц, шо совгӀан дӀаяьлла, дийнахь, тӀе бомбаш ечча, и бераш массаьрна дӀагуш ма ду уьш, дай а ду уьш, хьалаийдеш. Тахана доллу дуьнен тӀехь дӀагуш ду уьш. Шек дӀабац шайн дуьйна баиш еш, шайн футболаш еш, шайн миллионашка ахчанаш духкуша, шайн самукъадоккхуш Ӏаш ду. Цундела цара деш ду-кх, жуьгташа хьажа-кх цара, хӀун мегар ду шайна. Цхьа меттах волий теша, бусалба цхьа пачхьалкх меттах йолий теша. Ца ели, набаш а кхетта Ӏаш бу. Цундела цара тахана Палестинехь дийр ду, и кхана оцу гондахь йолуш йолу, оцу Ӏарбошна тӀехь кхидӀа дийр ду цара иза. Египтехь а дийр ду, Сирехь а дийр ду, дехьа а, сехьа а дийр ду. Го баьккхина охьахевшина Ӏаш болуш болу. ХӀунда аьлча царна дӀагинарг хӀун ду? Борш боцуш болу нах дӀагина царна. Бусалба бу бохуш къаьмнаш тахана оццала осал а даьлла, цхьанне хӀуманна пайденна доцче а даьлла, къам дӀахӀоттийна хилар бахьана долуш. Шаьш тахана мичахьара ду ца хууш дуьненан ахчанаш долуш, таронаш йолуш, кхин хӀумма ца хилча, кхин къаьмнаш дуьйцур дац, кхин къаьмнаш царна тахана, царна гӀоьнчий хила дӀахӀуьттур бара тахана, жуьгташна дуьхьал цара цхьа хӀума дича. Кхин хӀумма ца дийча, иза гондахь йолуш йолу, и уггар цхьа ехаш йолу Ӏарбойн пачхьалкхаш, уьш вовшах а кхетта, хӀара хӀуманаш дӀайоху вай, хӀорш совцайо аьлла, уьш меттах бевлча дӀадаьлла ма дара иза. Ну, цара и дийр дац, хӀунда дац? Оцу куьйгалле хӀиттийна йолуш йолу тӀагӀуташа, оцу жуьгташий, оцу Америкий белхало уьш болу дела. Цара уьш дӀахӀиттийна ду, и къам иштта охьатаьӀдина латто хӀинца оцу Сирехь, оцу деношкахь, и Башар дӀааьлча, цунна гуш ду-кх цигахь цо лелийна долуш долу хӀуманаш. Ткъа ойла йича, я АллахӀ Дела, и нах байар тӀехь, нах хьийзор тӀехь самукъа догӀуш, цуьнах там хуьлуш хилла адамаш ду-кх уьш, хьан гуш ду-кх хьуна иза. Ткъа тахана и хӀуманаш гуш болу нах шайн махкахь ма ду и хӀуманаш дӀадоьлхуш. Вайн махкахь ца дина иза, я хӀинца и деш дац, валлахӀи, ду-кх. Мисрехь, СаӀудехь, бусалба ю бохуш пачхьалкхашкахь набахтеш чохь долуш ма ду и хӀуманаш, и таӀзарш долуш ма ду, и нах байарш, и нах хьийзор долуш ма ду. Тахана хӀокхахь дерг гина, хӀара Делан мостагӀа дӀа а яьлла, кхузахь дерг дӀагайта йиш хилла дела. Ткъа кхана мош дӀагайта йиш йоцуш, дӀа а даьлла, вай я дуьнен чуьра дӀа а девлла, дист къайладаха тарло и цхьаболчеран. Амма оцу дӀахӀоттийна йолу оцу тӀагӀут низамо цара дӀахӀуттуш берг цхьа некъ бу. ТӀаккха тахана вай чӀир эца езий ца езий ца, цаьргара чӀир вайга эца а лур яц. Цунна сахьтехь хӀора стаг велла дӀаваллалц царна дуьхьал, уьш хьайна далуш дерг царна дуьхьал, хьо царна зен дан воьлча а, цара тахана бусалбачу нахана тӀехь хьо дуьне мел ду цара лелийна долуш долу хӀуманна, царна бекхам бина, цара чӀир эцна вай девр а дацара. Вай динехь долуш долу хӀума ма, чӀир, цхьа хӀума динера, чӀиран дуьхьал, чӀирана дукха хьолахь, бусалба стаг царна, бусалба стаго динехь, ма дуй чӀираца долуш долу хӀума, дин агӀора чӀираца царна. Ткъа и керста наха, уьш тахана, вай махкашкахь а баьхкина, вай мохкахь а баьккхина, шайн низам дӀа а хӀоттийна, уьш охьахевшина болу, уьш цхьаъ ца вуьтуш, вай махкара дӀаваккха везаш. ХӀора а бусалба стаго, хӀора бусалбачу наха шайн махкахь волуш волу, иштта лахка безаш, къахко безаш бара уьш хӀора меттехь. Тахана вай гӀийла хьал ду, вай гӀийла хьал а вай бахьана долуш ду. Кхин цхьа вай кӀеззиг долуш шай, я вайга цхьа хӀума далур доцуш шай хӀума дацара. Бусалба наха тахана вовшен кӀел когаш тиса ларош бац. Шен коьрта тӀе а хиъна, коьртах хӀума етташ волу керста стаг цунна гуш вац, доцу цхьа шена хьалха дӀаш волу, тӀехваьлла дӀавоьдуш волу бусалба стагана цуьнгахь хӀун гӀалат логина, цунна кӀел ког тесна, и муха охьатухур вара те ца хууш, оццул халчахь бу тахана бусалба бу боху нах. Цундела вай хӀара уммата цхьанне хӀуманна пайдехь доцучу уммат хьоле хӀара даьллий хууш, цундела вай керста нах шайн луъург вайна тӀаьхьа деш ду. Вежарий, тӀаккха кху тӀехьара, дӀадерзойта вай хӀара, хӀинца бен чу буьйлуш бацара бан делахь, кхидӀа Ӏа аьтту бац ца чохь. Алла реза хила шуна ладогӀарна, цхьа жима, цхьа урок шу меллаш дан дӀахьуш, цуьнах цхьа ма хетта, гӀуллакх хуьлуш дац цуьнан, иншаллах. ТӀаьхьа тӀедогӀуш долу кӀирнах жима паргӀато хан хилахь, жима алсамо йийр ю вай. Алла Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг, Алла Дала пайдехь дойла вайна иза. Алла реза хила шуна ладогӀарна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.